itatang madani garudan iti Pasko wenno dati Christmas ket nangiya sayang kat dagiti kameng iti Bureau of Fire Protection iti ili ti Arengay La Union iti maysa nga motorcade so ditoy ket dati pakain ada pa lang pakain iti oplan paalala iwas paputok ka campaign. No sa dino ket adan gad ditoy iti advocacy banner nga pag-iwas sa sunog hindi ka nag-iisa. Kabinulig dagiti kamang iti Bureau of Fire Protection dagiti kamang iti Arengay Police Station nga dadalwan ni Police Major Benji Dario Umalia acting Chief of Police iti Arengay Police Station ken kasama ta dagiti kapuka dagiti kamang mat iti Bureau of Fire Protection iti Arengay La Union. No sa dino ket kagidan iti nasao nga ganwat ket dati public awareness ken kasama tan nanglipay mo dagito iti fire safety baban mo tan iti visual media kagidan palaang or despite the restriction iti physical public engagement. Ti BFP Arengay ken iti Arengay Police Station ket nakipasupila ka iti various stakeholders kas kumati fire brigade volunteers ken dumapay nga government offices ken private entities iti nasaw palaang aktibidad. So dino tinasa nga motorcade ket napasama gado ito simultaneously baban matan entero nga ili ti Arengay La Union. Kagitan mat iti dayto itagtuloy nga panangalukoy dagiti kamang iti BFP ken kasama din iti Arengay Police Station kadagiti organizations ken dadu mga businesses nga makipasat iti kampanya ken i-relay iti purpose iti pailaang komunidad. Agtuloy kinunada ti panagkaykaysa ti PNP ken BFP dadumapay nga miyembro or iti branch iti lokal nga gobyerno iti munisipalidad iti iling Arengay La Union iti dati kat kakadwada dati community based organization ti panagmonitor ken kasamatan panangipatungpal ket iti lintag may nagpalang kadagiti paputok sa dino ket amin met ket saan nga kayat dati man panakai or dati didigra wenno dati posible nga saan nga nasayat nga mapasama ken kasapulan ken dati ket surutan lata dagiti paganurutan tapno iti kasta ket agbalin nga naannayas ken nakapya iti panagpasangbay iti Pasko ken kasamatan iti baro tawen. Bombo MJ Ortiz reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas ken consistent number 1 iti La Union Basta Radyo. Bombo!